Batuk, masalah pernafasan, dan TBC, atasi dengan bunga lili hujan merah. Assalamualaikum teman-teman. Kamu harus tahu ya, kali ini saya akan membagikan informasi tentang tanaman bunga lili merah. Nah, tanaman ini selain sebagai tanaman hias juga bisa dipakai untuk kesehatan. Bunga lili hujan ini ada yang berwarna pink, ada juga yang berwarna putih. Nah, manfaat untuk kesehatan diantaranya yang pertama untuk mengobati luka, yaitu luka bakar ataupun luka terbuka. Kemudian bisa untuk meredakan pusing dan kejang, yaitu membantu anak-anak yang sedang mengalami kejang, juga untuk meredakan gejala pusing. Lalu bisa juga untuk melancarkan peredaran darah, jadi bagus ya untuk peredaran darah. Kemudian yang selanjutnya bisa untuk mengobati penyakit pernafasan. Jadi umbi, daun, dan akar bunga lili bisa digunakan untuk mengobati masalah pernafasan seperti batuk dan tuberkulosis. Selanjutnya bisa juga digunakan untuk mengatasi nyeri dan bengkak. Nah, ternyata manfaatnya sangat banyak ya teman-teman. Masya Allah, selalu kagumi ciptaan Allah yang wow dengan cara share sebanyak mungkin dan Anda akan mendapatkan pahala jariah. Terima kasih teman-teman, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.